LPG bullet tanker ahum lut tawbada senaba ahum phare Chief Minister Sel mobile munkiba amanga ta thokhan kibagi compensation piragani Satyabrata tha asigi taraga taret amadi taranipan lonaba ahing nongyai manungda Dimapur dagi Imphal tamna lakpa bullet tanker ahum Kangla Tombi orphan home managta khulai paiba kokini singnaba singna lut tawkibada senaba miyoi ahum fagatle haina Chief Minister gi Twitter da thagalakhibaga loinana makhoigi mathakta investigation chatharagani haire phagat ahum adugi maming mathadi press na phangba ngamdre makhoigi mathakta police na FIR number 6 close 3 2021 GSPS under section 392/427/34 IPC gi makhada case ama register tawkhre Thogdok siga mari lainana ngarang All Manipur Road Transport Worker and Driver Union na lut tawbada senaba sing phagatriba phauba starring pairoi haina phongdokhibaga mari lainana ngarang numidang FAC and PD Minister gi office ta union gi mihut singa unakhibada makhoigi gari singda amang ata thokhan kiba mobile phone amade paisa munkhiba dugi compensation piragani senaba sing faragani haibagi thajaba pibadagi ngasi nungthildagi driver sing starring paiba hokre haire mamang sahida covid na sihan kiba masingdagi road accident ta sihan kibana masing hele laibak pumbada sandorokhiba covid 19 laina laisatna mamang sahida sihan kiba mi masingdagi road accident ta sihan kiba migi masingna henki haina transport minister Nitin Gadkari na ngasi phongdokre Farm law ahum pass tawdringaida lawmi singa hana khanaram labade ngasigi phibam ase laklam loy BJP lusingba sing Uttar Pradesh BJP working committee gi member Ram Iqbal Singhna Delhi ngamkhai gi sarukta leibak asigi tongan ba mafam singdagi lakhiba lawmi singna kem tawraga khongjang changsiliba adu center na thoksil soibadagi ni haina phongdokhibaga loinana Karigumba center na farm law ahumadu pass tawdringaida lawmi singa unaduna wari sanaram labade ngasigi phibam asi oiram loi haire nupi macha ama kidnap tawraba matung gang rape tawkhre masagi chahi taraga taruklom surabi nupi macha ama school dagi mayum tana halakhibada lambida miyoi marina faduna puraba matung gang rape tawkhre haina police official singna phongdorokle Victim nupi macha adugi apokpa Uttar Pradesh ta pangthokadoriba panchayat election da mirep oina thokle mahakpu election da mirep ohendanaba amade mahaki mingsa thihanabagi pandamda thokdok adu sathakhiba oiramba yai haina Assistant Superintendent of Police ASP Manoj Pandey na phongdorokle mahak na makata na phongdokhibada victim nupi macha adu medical examination gidamak Government Hospital da thakre amadi victim adugi apokpana complaint tawrakhibagi matungina police na case ama register tawkhre thogdok adu da senaba miyoi ani police na faba ngamle amadi makhoi ani gi mathakta wahang pahangi thavak sing sathari haina ASP asina makhata na phongdorokle amaromda victim gi apokpana phongdorokhibagi matung inna panchayat election adu da mahak mirep oidanabagidamag pressure kaya pirakhibaga loinana yamlaba senpham sing mangonda pigani haina khanghalakhi adubu mahakna wafam adu yakhidabadagi Akash Barma Lalji Barma Sachin Barma amasung Sibam Barma na mahaki masanupi bu pharaba matung nupi oibagi ikai khumnaba manghankhibani haire state nipan dagi flight tongduna lakpa passenger khudingmag ngasidagi test tawragani Laibak asigi state kharada COVID-19 gi anoba case masing ka hena yam khalakpadagi Prime Minister na COVID-19 gi ani suba web asi laksinanaba Chief Minister singda khanghan khraba matungda tongan ba state nipan dagi flight tongduna Manipur da lakpa passenger khudingmak hayeng dagi test tawragani Manipur lenga ki Health Services ki Director Dr. K. Rajona ngasi thokiba notification amana State asida COVID-19 testing tawbagi thabak mapung phana paikhatnabagi damak Maharashtra, Kerala, Chhattisgarh, Madhya Pradesh,
गुजरात, पंजाब, राजस्थान अमसुंग हरियाणादगी फ्लाइट तोंदुना लाकपा पैसेंजर खुदिंगमक बीर टिकेंद्रजीत इंटरनेशनल एयरपोर्ट इम्फाल हेक थुंगलबगा RT-PCR टेस्ट तौरगनी टेस्ट तौबगी थबक असी हयेंगदगी चथगनी टेस्ट तौनबगीदमक सैंपल लौरबा मतुंगदा पैसेंजर सिंह एयरपोर्ट थादोक्तुना चटखिबगी अयाबा पीगनी लोइनना पैसेंजर सिंह अदु ऑफिशियल सिंहना टेस्ट रिपोर्ट की मतंगदा पाउ फौरक्त्रिबा फाउबा नत्रगा सेल्फ आइसोलेशन तौदुना लैगदबनी हाइनसु नोटिफिकेशन अदुदा खंगहलगली संदंग सेनबा मरिंग खुलना खुंदारकपदगी खुलगी लम ओइना लाक्लबा मफमदा असीबा हक्सांग फुंबदा अंद्रोना यतफम थोक्ते विलेज अथॉरिटी संदंग सेनबा मरिंग खुलना हेक खुंदारकपदगी खुलगी लम ओइदुना लाक्लबा मफमदा खुलगी असीबा हक्सांग चटनबीगी मतुंग इन्ना फुंबदा अंद्रो खुलना यतफम थोक्ते हाइना संदंग सेनबा विलेज अथॉरिटी गे माइकैदगी फोंदोरकले ngasi paumisiंग उनबा अदुदा नोंमाइचिंग ADC constituency गे हानगी मेंबर डॉक्टर ML डोमिनिकना फोंदोखिबदा ngasiगी मणिपुर दा फोंबा पाउसे सिंगदा अंद्रो खुलगी खुलाकपना फोंदोरखिबा अंद्रो खुलगी चफु उपी लाइफमलेंदा मरिंग खुलगी असीबा मियोगी हक्सांग फुमजिल्लमले अमदे असीबा हक्सांग अदु लौथोउ हाइना फोंदोरखिबा अदु लाइबक थीबने संदंग सेनबा मरिंग खुलगी माइकैदगी चफु पोक्पी मनाक्ता असीबा हक्सांग अमता फुंबा लैते संदंग सेनबा मरिंग खुलना खुलगी लैखिदबा मियोगी हक्सांग फुमलिबा मफम असीदी संदंग सेनबगीने मरिंग खुलगी असीबा हक्सांग फुमलिबा मफम असीगा अंद्रोगी चफु पोक्पी मफम असीगा किलोमीटर अमरोमसु लापनबा मफमने हौखिबा मार्च 18 संदंग सेंगबा मरिंग खुलदगी मियोय अमा सीबदा मरिंगी कल्चर की मतुंगिना असीबा हक्सांग अदु लाइनिंग लाइसोल तौरगा अदुमक खुलगी लमगी एरियादा फुमदुना लाकपगी मतुंगिना मरिंगी लमदा असीबा हक्सांग अदु फुमबने मरिंग खुलगी लमदा असीबा हक्सांग फुमबा अदुगी मतंगदा अंद्रो खुलगी खुलाकपना अंद्रो पुलिसता वाकटपदगी पुलिसना संदंग सेनबा मरिंग खुल अमसुंग अंद्रो खुल अनिगी खुंजासिंग कौदुना वारी सानखे वारी सानबा अदुदा कैराव केंद्र की MLA सु ओइदिबा मणिपुर स्टेट प्लानिंग बोर्ड के डिप्यूटी चेयरमैन L रामेश्वर मितैसु याउखे इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस के SDPO अंद्रो OC अमसुंग फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के RO याउना पुन्न नुमित अदुदा वारी सानदुना खुल अनी की माइकैदगी साइन तौनदुना यासिनबगे नेगोशिएशन डिट अमा इनखे मणिपुर सरकार की मरी लेनबो अथॉरिटी की माइकैदगी चपचाबा डिक्लेरेशन वाफम अमा फोंदोरक्त्रिबा फाउबा नाकल अनीना नुक्सिनना अमसुंग मखल अमतगी इरांग थोगनबा तौदना लॉ एंड ऑर्डर दा अकाइबा पीबा यारोय हाइना नाकल अनीगी मरक्ता इनखिबा एग्रीमेंट डिट अदुदा याउरे ML डोमिनिक न मखाताना हाई अंद्रो खुलगी खुलाकपना संदंग सेनबा खुलगी एरियादा फुमलिबा असीबा हक्सांग अदु लौथोकदबनी हाइरिबा असे संदंग सेनबा खुलना सुंया याबा ngamloi मसिदी कल्चर नसु यारोय ताइबंग मियोइबा जातिना खग यारोइदबा वाफमने संदंग सेनबा खुलना खुल थंगरिबा अंद्रो खुलगी लमगी सरुक्ता असीबा हक्सांग फुमखिबा लैते महाकना मखाताना हाई संदंग सेनबा मरिंग खुल असे इंग 1958 दगी मरिंग सिंगना खुंदाबा हौरगलबा मफमने हाइरिबा मफम असीदगी खरा चिंगथक्ता सखतलगा उरान मरिंग खुल हाइबा मफमदा हाना लैरंबदगी हाइरिबा मफम असीदा होंगलखिबने हाइरिबा मफम असे हाना कबुई इसिल इनाउसिंगना खुंदारंबा मफमने हौजिक मरिंग सिंगना असीबा हक्चांग फुमलिबा मफम असे कबुई जाति सिंगना खुंदारिंगै मतमदा अंगांग सोइरेन चटपसिंगी फुमफम ओइरंबा मफमने मफम असे कबुई सिंगना चफु उपी हाइना ममिंग थोलंबने मफम असीदा अंद्रो खुलगी उमंग लाई लै हाइबा हाना खंगबा उबसु लैते अंद्रो सिंगना मखोइगी ओइबा लमदा लाई खुरुंबदा मरिंग सिंगना थिंगबा अमतसु लैते जाति कांगलुप खुदिंगना मखोइ मसागी लाई खुरुमनरिबा ngaktane अंद्रो पुलिस स्टेशन दा हौखिबा मार्च 18 नाकल अनिगी मरक्ता यानखिबा नेगोशिएशन डिट अदु संदंग सेनबा मरिंग खुलना ngakna चचरे अंद्रो खुलगी खुलाकपना यानखिबा अदु थुगाइबा हौरबना आइन की मतुंग इन्ना अंद्रो खुलगी खुलाकपबु फाबियो
matungda negotiation date pu thugainabsu honabirakanu irang saganabsu honabirakanu haikhe